Kumna, kumna ataw anu ruina bamna bam hei Mahabali Kabui Keylong khou e, kumna kanu Saron Jadonang Memorial Football Tournament khou pat nimei khang hei kumna practice hei sw ta dina bam e na, anu dang bam e hei, Mahabali Kabui Keylong tuang kumna mi tuang club khou hei changzaylouna bammei coach pu the, kumna kamei taimei oi bazang ruina mi guaymna kumna tai lat khou lat kang khat kanei na kumna than chamlou di khou. Ahanbada ojagi mingga leiphamga in details ta khou viewers ki mai share. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯅꯥꯎꯕ ꯁꯤꯡ ꯀꯣ, ꯑꯩ ꯂꯩꯐꯝ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯌꯥꯡꯄꯜꯂꯤ, near ꯂꯩꯃ ꯀꯩꯊꯦꯜ꯫ Okay. ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯍꯥꯕꯂꯤꯒꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯁꯤ tournamentꯁꯦ ꯑꯁꯤ lead ꯇꯧꯗꯕꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ clubꯀꯨꯝꯕ associationꯀꯨꯝꯕ lead ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ? ꯑꯗꯨꯝ clubꯀꯨꯝꯕꯀꯣ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ Clubꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ academyꯒꯨꯝꯕ ꯀꯣ, ꯏꯝꯐꯥꯜ Football Academyꯒꯨꯝꯕ, ꯑꯗꯩ ꯅꯥꯎꯇꯣꯟ Football Academyꯒꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ coaching ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Premier Leagueꯀꯨꯝꯕꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ clubꯁꯦ ꯄꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯕꯂꯤꯒꯤ playerꯁꯤꯡꯁꯦ, ꯃꯣꯏꯒꯤ activities, ꯃꯣꯏꯒꯤ communicationꯗ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ practiceꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣꯀꯣ, ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇ ꯈꯔ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ practiceꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯑꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ activation, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ practice session ꯀꯣ, ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅꯀꯣ practiceꯇ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ matchꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ, ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ playerꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯧ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ teamꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯄꯪꯅꯣꯞꯇꯤ ꯅꯣꯞꯄꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯃꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥ ꯌꯧꯅꯕꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ semi final, final ꯌꯧꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯖꯥꯃꯛꯅꯁꯨ, ꯏꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ team ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ lead ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯀꯣ, ꯃꯍꯥꯕꯂꯤꯒꯤꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯦ꯫ Thank you. ꯀꯨꯝꯅ ꯇꯥꯎ ꯃꯤꯈꯣꯏ ꯅꯥꯅꯨ ꯗꯥꯡ ꯕꯝꯅ ꯕꯝꯃꯤ ꯍꯩ Mahabali Kabui Youth Club tuang manager pu the, kumna reymei khou bung tuang zan na khatni in details ni. Leimei khou azan Asing Kamei. Kumna hei Mahabali zam team sw the manager khat the. Okay. Kumna asei lon mi tuang Jadonang tournament khang ni practice players nunc ruina kahowna bammei hei asan tingsang ta asamei tei ni tingsang. Anu hei howthaumei tu bu kha makhai bu nei thu gut the. Kumna tanna ni galau nunc ni interest naina thu sw bammei ni. Na anu ruina kum zaucsinna lamna surok tuang thu kanu ni taw phou thu. Kumna how gayna thu practice sw bammei. Okay, kumna taw hei players nunc ni kumna gay si the ni kumna club swna khat bam katuang thu kai financial na khou syan dui tuang lam khatni tu zangmei tuang ni kaniw tuang diet plan ni kum suina sw mak ge tei nu mak ge na ni mi tei tukumna kairong khat club khat ruina ni tukumna adjust sw bo masei ruina khaloumei kummei kan nai bo samei tei ni. Hei khou thu nai the, tiki anu diet kanu thu anu ni kum nu gang thu sw bam de, karam bam de tiki. Hoi, lakpui nunc, thaymei kairongmei nunc, zemei nunc kansa lena, kum kansa ni gift swrou bam de ni. Kumna anu ni use ngam ngam ni karem ngam de. Kumna asei lon hei nan Zeliangrongmei ni outsider kazauhmei hei kumna mung tuang lungning khou tukum phau samei tei ni kai viewers nunc khou kum share. Nan Zeliangrong hei anu kairong khou thu player gay de tiki. Kum bam khwan si tina sina thaymei, sina thaymei zaeng naimei zaeng khou rui. Kansa ni hamna nu mak khe twna ni. Player kathumh padeih thu la the. Lana the kanu ri ding tei menna taw kanu ni senior zam bang khou bam khou tuang thu galau nunc tei ni taw kanu zam bang khou tei sinana kum bam. Kumna asei ron hei reymei swna ni ZFA ruina outsider hei kumna nampung kumna kathumh kathumh ni ti kazauhmei hei kumna permit swna bam e mi hei mung tuang lungning khou gaymei gay e na khan bo hamh mak ge tei thu, aniw khang disadvantage ti na khan bo samei tei ni. Hei hei khanak thu sai tu thu gay the tiki peyna ni. Kai player kathumh kathumhna lau hak bam khwan sini. Kanu ruina heimei ZFA nunc lana swrou bammei ni peyna kanu tei ni thunc ku e. Kumna kai Zeliangrongmei nunc tei ni thunc ku de. Taw hei Mahabali Keylong khou ni kumna anu pau chumei ganv khou hei ground khou, turf ni bai baihmei khou kum sna ta le sa e kumna mei hei ground zam kabam hei chap chamei ti sw mana cho samei tei ni. Ground anu chap chamei mak khe, anu home ground tei ni saron dui thumna lamna swna ni. Kumna gunu mak tuang thu. Anu seven play turf Sangai Pro khou ni tat de. Kumna Kripsa ground khou ni tat le. Kumna gansa friendly match ni sw tat the. Ground makpui zaeng khou na kum practice kumna lam kumna ni. Kumna Gay tu hei practice na sw tanmei hei ni, thowkai pa twna hei na tat bo samei tei ni. Hei anu Kripsa Game Village nak tu tat the. Okay. Peyna daina thuanc ku the mung ta ni Asiron Mahabali khatni zauc paumei kumna sw kan di tho. Thuanc ku the. Kumna meic guayna taw khou hei dingna bammei hei Mahabali Kabui Youth Club tuang captain the kumna kakhou khou ruina lat khat kan hei than chamlou di khou. Reymei khou. Anand Kamei, Mahabali ma. Mahabali mei sa puni. Kumna abung asei ron hei kumna ZFA ruina nang Zeliangrongmei kumna hap gutmei hei asei ron reymei hei ni kumna bung tuang lungning khou kairongmei khat swna ni tabui la kang khat ni kumna sa la. Gay tu gay di da kum akhat khat zam tim chu play style kanu ke thay khang ni. Kum thanam tu gay tu gay de kum hapna sana cham. Tabui position khou bam nang chu? Ai right defender khou bam. Kumna taw kala ni salou kan the ni, taw manager nang ke salou kan the, Mahabali hei taw ground hei tina ken nungai mai ge na, baihmei bam bam kum tatna sana e sai ni hei mung tuang lungning khou tabui nai. Kum sana ni katung do gandai nunc le ke kum swrouna san gaymei sam ta the anu player nunc nga tu. Kum phung phungna sana tarou bam ma. Kum anu ke kum daringna sw bam tim ni. Phung phungna sanamei kum nungai di sa ba ni. Hei kumna, seiluan hei Jadonang Memorial Football Tournament khang hei ni. Kumna club khat swna kum bammei hei. Takum bo samei tiki ni. Hei masei nunc, teammates nunc kini, kairong babaihmei ken kazauh khwan ni ni. Na takum bo bam gay dai, nungai dai samei tiki. Bam tu bam gay de. Kum akhat khat ta tim chu phagi jugai swna na ni. Kum family brother kumna bamna. Kum nungaina bam di da kem kanu tu. Okay. Peyna thuanc ku the kumna abung ni Saron Mahabali kairong tun zauc paumei khat sw kan ni na thuanc ku the. Ngai di kumna meic guayna, kai tuang player khat ni kumna bamna bam the kumna mung tuang zanc thau rammei chom kina taw taw mi tuang match khou hei tabui position khou bammei cho sa. Azan Alban Kamei the, ai Mahabali mei, azam position na midfield nam tuang. Kumna asei luan hei Mahabali kailongmei di tuang na ni kumna every Jadonang tournament hei kum kailongmei kum kazauh tan tan nang guang ting da sa. Every tournament hei, marak khat tu kazauh tu kazauh gang mak ge tuang ki kahu khou tin sw kamei tu kazauh gang e tuang ki asei luan ni kairongmei nunc le plap chamna lungning tanna sana plan swna pat tuang de nu ke. Kumna kara sa kumna practice hei bu kham makhai zam hu khou ruina ke kum kahow the sa gang na ni. Kumna practice hei takum bo kumna kina even coach rui ni teammates nunc guay ken, takum takum bo samei ta ni. Coach ni anu de chamchuina chamlou the, anu ken tanna tu karam bam e, anu kairongmei rana lou kum tu galau na ni kasak tu kazauh the kumna, kum anu na adjust swna sana na anu ken thuy khang e na sana bam tuang, anu ken pana bam tuang. Abung tuang dream idol khat na rui ni. Toni Kroos. Gay de kum tei asei luan bung rui kazauhna Mahabali kailong kumna zauc paumei sw kan ni. Thank you. Gay de kumna meic guayna aniu tang khou taw dingna bammei hei nang Zeliangrongmei kumna, players akhat the keepers na bam tuang e kumna meic guayna lat kang khat kanei than chamlou di khou. Na ahanbada ragi ming aduga leiphamda in details mai sw. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯝ ꯁꯣꯍꯦꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯅ ꯌꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯛ ꯇꯣꯜꯍꯦꯟ ꯇꯕꯣꯛꯄꯤꯗꯩꯅꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ tournament, ꯑꯇꯣꯞꯄ associationꯒꯨꯝꯕꯗꯀꯣ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕ, ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯦꯜꯂꯤ FCꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚꯇ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ, ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯖꯥꯗꯣꯅꯪ Memorial Football Tournamentꯁꯤꯗ, ꯗꯗꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯍꯣꯏ, first ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦꯀꯣ, time꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ, clubꯇ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ teammatesꯤꯡꯁꯤꯒꯀꯣ, communicate ꯇꯧꯕ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯝ practice ꯃꯇꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯒ even coachꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ? ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝ, coachꯁꯨ playerꯁꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯗꯗꯥꯅ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯕꯂꯤꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ Thank you. Kumna meic guayna taw players nunc sa de kumna sana bam the, tikina khou kasa dungna bammei khou hei kumna lat kang khat kanei than chamlou di khou. Reymei khou bung tuang, zanc kumna kina thau rammei chom ki taw ta hei tabui position khou tani bam tuang cho sam tei ni sa lou. Azanc ruina Thaimei Edwin kau e, ai Lungleimei e, Lunglei Pinchang. Ai left wing pa e. Azanc le Gaisarong Kamei kau e, kum ki azanc position le left wing. Na abung de, abung tuang zanc thau rammei chom ki tabui position khou tani Azan Ganglin kau e, Mahabali mei ni, keeper swna ding mak ding de. Azan rui Sensin, Mahabali mei kumna azan position rui right back. Azan le Mengam Kamson, azan position le na left back. Mahabali mei. Mahabali mei de. Azan rui na Nico Gangmei, ai Mahabali mei de. Azan position na left wings na.